סאו איך האב גערעדט וועגן די קיו, און כ'האב געזען די גילוי וואס די אייבערשטער האט מגלה געוועזן, יא איך קוק עס אן ווי א געהעריגע גילוי, א נס, מיענינג מ'דארף מאכן חשבונות, ס'איז דא לאגיק, ס'איז דא אפילו קריעת ים סוף, זאגט די בעל שם טוב אז אז ס'שטייט אין בעל שם טוב על התורה אז מ'האט אים אז מ'איז אריין געקומען מ'האט געזאגט קוק אן די סייענטיסטן כאילו סייענטיסטן האבן אויסגעטראפן אז יענע צייט ביי קריעת ים סוף האט טאקע געדארפט זיך שפאלטן די וועלט לויט די טבע האט דער האט בעל שם טוב געענטפערט די חכ טיפש דו דאס איז די חכמה פונעם אייבערשטן אז ער האט געמאכט יענע סעקונדע פונקט ווען די אידן דארפן עס זאל די טבע זיין טאקע אז ס'זאל זיך שפאלטן. סאו זעהן מיר פון דעם אז. אז זאכן וואס זענען אה עס זאגן אקעי ס'איז געווען עפעס אפילו א טשענס ס'איז געלונגען, ניין אזא זאך רופט זיך א נס פון קריעת ים סוף אפילו וועט מען זאגן אז ס'איז בעצם בדרך הטבע נאר די חידוש איז די טשענס, סאו אויב אזוי דא אויכעט ס'איז א חידוש שאין כדוגמתו אז דער קיו האט אין זיך די יו די יו יו מיט די ווי די דריי פוינטס וואס מ'זעט ביי די קיו, מ'זעט איינס אז אז די וועג וויאזוי מ'זאגט עס איז קעי יו איז א י און די לייק סי א יו און ס'ווערט דערפון א ו' א ו', און סיי מיט די וועג וויאזוי ס'שרייבט וויאזוי די פיקטשער איז אז מיט א ליין וואס א דאט אינעווייניג א י' אינעווייניג א י' אינדרויסן ס'ווערט א ו' א ליין די זעלבע זאך און אז די קיו מיינט א ליין וואס איז צוזאמגעשטעלט פון פיסעס פון דאטס אזוי ווערט די ליין איז דאך קלאר אז דא וויל מען די נקודה פון די י' אז די י' ווערט א ו' די י' ווערט א ו' דאס איז די דאס איז די קלאר די נקודה. איז יעצט, און אונז זעהן מיר דאך אויב אזוי, און קומט דאך אויס אז יעדעס מאל ווען מען זאגט W, יעדעס מאל ווען מען זאגט W, זאגט מען דאך, זאגט מען דאך ארויס דעם שם הוויה מיט א גאנצע צירוף, מען זאגט י' י' דאבל י' וואס ווערט דערפון א ו', מען ברענגט ארויס די גאנצע פנימיות פונעם י' קיי ו' קיי, יעצט דער W, דער איז, ס'איז דא, ס'איז דאך דא דער W. איז אזוי, ס'איז דא דריי מאל אין די ענגליש אלפאבעט וואס דו האסט די לעטער K, האסט K, Q און X, X האסטו אויך, X די E איז דאך נישט פון די ווארט, ס'איז E אזוי ווי ML, ס'איז נישט פון די ווארט, ס'איז קס, סאו ס'איז KS, יא? יעצט באלד וועמיר צוריק קומען צו די X, אבער קודם לאמיר דאס זעהן אז מ'האט K, Q און X, און K's. K's, לאמיך נאר יא זאגן ביי די X, כ'וועל זאגן וואס X איז, X איז בעצם א פיקטשער פון די, אלס די פיקטשער איז עס א מירער אימעדזש פון א K, א K לייגסט עס צו די מירער האסטו האסטו נאכאמאל אזוי, און ס'מיינט קעיס, דאס איז די דאס איז די וועג וויאזוי ס'זאגט זיך אפילו, KX איז ריעלי קס, KS מיינט די פלורעל פון K, האסט צוויי K's, סאו ס'איז קעיס, דאס איז די דאס איז די דאס איז די וועג וויאזוי די די X קוקט אויס בכלל, און סאו. און ס'איז אויך א קיש, סאו ס'איז בעיסיקלי ס'פראנאונסד זיך די זעלבע וועג וויאזוי איר פיקטשער איז, ס'איז צוויי קעיס, קעיס, און ס'איז א כוס, ווייל די פיקטשער איז אזויווי קיש, פארוואס? ווייל א קיש, א עכטע קיש, איז אין ביידע זייטן פאוקעסן פולי פולי אויף די חיבור, דאס איז א קיש נשיקת פה, ווען ביידע, די גאנצע פאוקעס, די גאנצע ענטיטי פאוקעסט זיך אויפן קאנעקשאן, דאס איז וועגן דעם מאכט מען אזוי א פיקטשער פון א קיש, ווייל ביידע זענען זומד אין פאר די חיבור, פאר די נקודה ווי ביידע ווילן זיין צוזאמען. סאו דאס, סאו אבער די קיו, סאו וואס טאקע אבער די דא דריי קעי קיו עקס, קעי איז קינג, קיו איז קווין, און עקס, קעיס, איז פלורעל, ס'איז שוין דא, ס'איז שוין דא פירות. יעצט די קיו, די קווין, האט טאקע א פיקטשער ווי זי האלט אינמיטן געבוירן, ס'שטעקט זיך ארויס, ווייל דאס איז די לידה פון די וועלט, איז דורך די צוויי י' צוזאמען ווערט עס א ו', ווערט עס א בריאה, ו', י' י' איז דאך נאך, האט דאך נאכנישט קיין תופס מקום, ס'איז נאך, ס'איז נאך א. איז די און די ו' מאכט עס אז אז ס'ווערט א וועלט. וואס וואס ווערט עס? א W. יעצט קוק אן וואס זיי האבן געטון מיט די W, וואס די אייבערשטער האט געמאכט מיט די W. די W איז וואס די Q, די קווין האט געבוירן, און די W האבן מיר דאך געשמועסט האט די גאנצע שם הוויה, W, ס'ווערט א ו'. באט און וואס זיי האבן געמאכט? זיי האבן געמאכט אז די W זאל זיין די what, when, where, how, which, why פון די וועלט. די W איז די דאמינענט לעטער אין די אלע. און ס'מיינט צו זאגן ס'איז נאר צוגעלייגט א י א y צו די ענד, אדער אדער א n צו די ענד, ווען, וויטש, באט און דארט לייגן זיי נישט צו א h, ווייל זיי ווילן האבן דעם י קיי וו קיי געהעריג, סאו האבן זיי די h אויכעט צו די אלע, און און ס'הייסט אין אנדערע ווערטער די שורש פון די בריאה איז די w, די וואס, די ווען, די ווי, די ווי אזוי, דאס איז די גאנצע וועלט איז נאר אפצוטייטשן יעדע זאך, וואס, ווען, ווי, ווי אזוי, ווי אזוי איז עס מחבר וואס. און דאס איז דער W, דאס איז דער י ק ו ק, וואס דאס האט געבוירן, די קווין האט עס געבוירן דורך מחבר זיין, וואס דורך די מענטש האט מחבר געוועזן א יוד פון אינעווייניג צום יוד פון יוד פון אינדרויסן צו יוד פון אינעווייניג, איז געווארן א W, און ס'ווערט טאקע, און און סאו. סאו זעהט מען דאך פון דעם אז דא ליגט סודות עמוקים ניסים גלויים וואס דאס קען נישט זיין בדרך הטבע אז דא איז אריינגעקומען. יעצט יעצט חוץ די אות W איז דא נאך איין אות אין די ענגליש אלפאבעט וואס האט די אינטערעסאנטע זאך אז ס'איז דא צוויי אותיות וואס האבן דאס וואס מ'האט גענוצט אן עקזיסטינג לעטער און מ'האט עס געדאבלט און מ'האט געמאכט דערפון נאך א לעטער, W, וואס עכט איז עס דאבל ווי, זיי האבן עס נאר גערופן W טאקע ווייל זיי ווילן האבן, זיי ווילן ארויסברענגען אז פון צוויי יוד'ס ווערט א ו', באט דאבל ווי, למעשה איז עס צוויי ווי'ס, זיי האבן גענומען כאילו זיי האבן אויסגעלאפן פון אותיות, פון שעיפס, זיי זענען נישט אויסגעלאפן פון שעיפס, זיי האבן געוואלט דווקא די ווי, דאס זאל זיין א ו', צוויי ווי'ס, און זיי האבן געוואלט דעם חיבור, זיי האבן געוואלט די זאך אז די חיבור מאכט ניי, יא? א חיבור מאכט א דריטע ווי, האבן זיי דאס מגלה געוועזן, באט ס'דא נאך א אות וואס מען טוט עס, דאס האבן מיר פריער געשמועסט, די עקס, עקס איז צוויי קעיס, יא? יעצט ביי קעי, נאך, דאס איז די איינציגסטע צוויי אותיות אין די ענגלישע אלפאבעט, יעצט ביי קעי, ביי עקס, לאמיר זען וואס דארט מאכט די חיבור, ביי ווי'ס האבן מיר געזען ס'מאכט א דריטע ווי, ביי עקס, איך לייג צו איין קעי, ס'איז צוויי קעיס, א קעי דא און א קעי דא, וויפיל קעיס האב איך? פיר קעיס, אויבן און אונטן, ס'איז צוגעקומען. ס'איז צוגעקומען, ס'איז די מאלטיפליקעישאן סימבאל טאקע, ווייל ס'האט זיך מאלטיפלייד. די עקס, די חיבור פון עקס, די חיבור פון קיש, די חיבור ווען ס'איז דא א פול פאוקעס איינער אויפן צווייטן, איז א חיבור פון אין סוף, ווייל ס'מאכט, ס'מאכט נאך א חיבור, יענע חיבור מאכט דאך נאך א חיבור. סאו דעמאלטס, נאר דעמאלטס איז דא די עכטע חיבור און די עכטע תענוג. יעצט עקס, עקס, די גמרא שטייט אז די וועג וויאזוי מען האט געזאלבט משיח, משיחה, די סימבאל פון משיחה, פון משיח, איז געווען כמין קו יוונית, קו יוונית, קו אין גריק איז די סימבאל, מען רופט עס, מען רופט עס נישט עקס, מען רופט עס קו, די טשייניז לידער הייסט עקס איי און מען רופט אים קו, ווייל דאס איז די גריכישע וועג פון פראנאונסן די סימבאל, די עקס, די פיקטשער. איז חזל האבן שוין געזאגט אז די וועג וויאזוי מען האט געזאלבט כלי המקדש איז געוועזן מיט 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 א עקס, אין די רמב"ם טאקע איז דא א פיקטשער פון א עקס ביי הלכות משיחה, ביי ווען ער רעדט וועגן משיחה, כלי המקדש איז על כל פנים און עקס אין גריכיש טייטש משיח, דאס הייסט קרייסט. מיינט נישט אויסעריש, קרייסט מיינט עכט משיח, אין גריכיש קרייסט מיינט משיח, קריסטן זענען געווען משיחיסטן, זיי האבן זיך גערופן קריסטן, זיי האבן זיך גערופן משיחיסטן, זיי האבן נאר, זיי האבן איידענטיפייד זייער משיח, זייער מענטש אלס משיח, יעצט קריסטמעס רופט מען אויך אסאך מאל עקסמעס, פארוואס? ווייל עקס איז געווען, מען פלעגט נישט נוצן קיין סי, אין גריכנלאנד האט מען גענוצט א עקס, סאו דאס איז געוועזן די אבריוויעישאן, דאס איז געווען די ערשטע ווארט דערפון, סאו נוצט מען עקסמעס, און עקס, און ס'מיינט אויכעט משיח. סאו איך זעה פון דעם קלאר אז דאס וואס מ'איז מסופק איז א מחלוקת אין געוויסע ראשונים וואס איז כיוון איז וואס ס'מאכט סענס אז ס'איז טאקע די גריכישע ווארט עקס, אזוי ווי די רמב"ם אזוי ווי אזוי ווי כמין כיוון איז די פשוט'ע טייטש ווייל ווייל ס'הייסט טאקע משיח, און און די סברה איז אויכעט אזוי ווייל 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 האסט א האסט א פינטל א עקס משיחה, וואס מיינט משיחה? משיחה מיינט זאלבן טאקע אבער משיחה מיינט שמירן. וואס איז די תוכן פון שמירן? שמירן איז אויסשפרייטן, שפרייט אויס, מען וויל אויסשפרייטן משיחה, מען שפרייט אויס א מלוכה, מען שפרייט אויס די אויל אויף א, יעצט די שענסטע וועג פון אויסשפרייטן מיט ליינס איז א פינטל און ס'איז אויסגעשפרייט אויף אלע זייטן, דאס ברענגט ארויס טאקע אויסשפרייטעכץ, סאו ס'מאכט סענס אז משיחה אין ליינס זאל עס ווערן עקספרעסד מיט א עקס, סאו איז ממילא קומט דאך אויס אז דער עקס איז דער סימבאל פון משיח. און דער עקס איז דער ווייזטער אז איך קען עס דאפלען, אז דורך אהבה, דורך חיבור, ווערט ניי. יעצט וואס איז טאקע די עקס מחבר? וואס איז די עקס מחבר? די עקס, WXY, ס'איז מחבר די Y צו די W, די י' און די ו'. י' צו די ו', און דאס איז די משיח סימבאל. די משיח סימבאל מחבר י' און די ו', און וואסערע מין י' און ו'? די W איז טאקע א ו', באט ס'רופט זיך י. דאס הייסט אין דעם ו' איז אויך דא דער י', די שם הוויה במילואו אינעם W. די Y איז פארקערט, מען נוצט עס י, יעס, באט מען פראנאונסט עס ו'. ווי קומט אריין ו'? וויי? ו'? ווייל מען וויל די ו'. זעלבע זאך דא, W האט מען רופט מען עס דאבל י און מען נוצט עס ו', דא רופט מען עס ו' און מען נוצט עס י, מען האט מען דעם שם הוויה ביידע וועגן און דאס איז דער עקס מחבר, די חיבור איז די עקס מחבר. איז סאו איך זאג ווען מען זעט אזאלעכע הבנות דא, דאס איז נישט קיין דאס איז נישט קיין שיינע תורה'לעך וואס איך ס'איז מיר געלונגען אריינצולייגן, דאס איז גילויים, ניסים גלויים וואס דער אייבערשטער האט אריינגעגעבן פאר מיר, אבער. עס מגלה צו זיין, ארויסצוברענגען, אבער ס'איז דא, ס'איז, ס'איז, ס'איז נישט עפעס א שיינע דריידל, דאס איז אימפאסיבל אז דאס איז א נס גלוי. יעצט וואס זאגט עס? וואס, ס'זאגט דא, מ'רעדט וועגן משיח, ס'זאגט דא אז, ס'זאגט דא סודות וויאזוי מ'זאל כאפן וואס איז די נקודה פון משיח, אז די נקודה פון משיח איז די מחבר אידן די ו' לכך, ווייל ס'איז כוס, ווייל ס'איז. פארוואס? ווייל די איינציגסטע וועג וויאזוי מען קען עכט זיך מחבר זיין איינער מיטן צווייטן איז נאר ווען מען כאפט אז אונז זעמער אלע רוחניות וואס דאס וואס איז נישט דא קיין פירוד בכלל. נאר לויט וויפיל מען כאפט דעם קשר פון דעם איד אז אלעס איז רוחני, אז בעצם בשורש איז רוחני, נאר אזוי קען מען טאקע האבן דעם כוס, דעם חיבור וואס וואס טראגט דיך אריין אין אין תענוג אין סוף, לחיים לחיים.